nosweddau iawn i bob un ohonoch chi, a pnawn da i bawb sydd yn ymuno efo ni o Mhatagonia heddiw. Digwyddiad trwy gyfrwng y Gymraeg ydy hwn, ond mae gwasanaeth cyfieithu ar gael i'r Sbaeneg a'r Saesneg. A mi fedrwch chi gael hwnnw drwy bwyso'r botwm interpretation ar waelod y sgrin. This is a Welsh language event, but interpretation to Spanish and English is available if you press the interpretation button at the bottom of your screen. Felly mae yn bleser mawr gen i groesawu bob un ohonoch chi i'r digwyddiad heddiw. Pedr ap Llwyd ydw i, prif weithredwr a Llyfrgellydd Cenedlaethol yn y Llyfrgell Genedlaethol yma yn Aberystwyth. A mae'r cyfarfod nodedig hwn yn cael ei drefnu ar y cyd gyda Chymdeithas Cymru-Ariannin. Ac mae'n dda gyda i weld bod Glory Roberts, cadeirydd y Gymdeithas, wedi medru ymuno gyda ni heno, a mi fydd Glory yn dweud ychydig eiriau nes ymlaen wrth gyflwyno yn siaradwr ni heno. Felly mae hi yn bleser arbennig medru eich croesawu chi. Fel y gwyddoch chi, un o'r tuduriaid, Dr Dafydd Tudur, sydd yn siarad gyda ni heno, a mi fydd Glory yn cyflwyno Dafydd yn y man. Dyma achlysur dyddiad hwylio'r fintau gyntaf o ymfudwyr i Mhatagonia yn 1865. Yr union ddiwrnod yma, mi rydan ni hefyd ar y diwrnod yma yn nodi Daucanmlwyddiant geni Michael D. Jones. A Bydd Dafydd yn cyflwyno ni'r person sydd wedi gysylltu fwyaf a'r bennod ryfeddol a dadleuol hon yn hanes Cymru a hanes yr Ariannin. Mi fydd Dafydd yn mynd â ni ar daith i 3 chyfandir, gan amlinellu trafodaethau, y gweithgareddau a'r digwyddiadau arweiniodd at sefydlu'r Wladfa Gymreig ym Mhatagonia. Wrth wneud hynny, bydd yn trafod rôl a chyfraniad Michael D. Jones i'r fenter, ei weledigaeth a'i obeithion ar gyfer y Wladfa, a'i safbwyntiau ar hunaniaeth, imperialaeth a cholomneiddio. Yn ystod darlith Dafydd, mi fyddwch chi yn cael cyfle i ofyn cwestiynau a sylwadau y medrwn ni trafod yn dilyn darlith Dafydd. A mi fedrwch chi wneud hynny, os gwelwch yn dda, drwy roi eich cwestiynau yn y Q&A a'r chat neu'r chat yn ystod y ddarlith. Felly, mae'n bleser gen i felly gyflwyno Glory Roberts. Glory ydy cadeirydd Chymdeithas Cymru-Ariannin, a Glory, da ni'n falch iawn dy fod ti wedi medru ymuno efo ni heno. Wel, gai diolch yn fawr iawn i Pedr ap Llwyd fel prifweithredwr a Llyfrgellydd Llyfrgell Genedlaethol Cymru am drefnu yr digwyddiad nodedig yma. Da ni'n hynod o ddiolchgar i chi a dwi'n ateb dros Chymdeithas Cymru-Ariannin. Ac da ni hefyd am ddefnyddio yr digwyddiad yma fel rhan o dathliad Daucanmlwyddiant geni Michael D. Jones, ac da ni fel Cymdeithas
yn lansio ysgoloriaeth. Da ni'n gwneud hynny heddiw, sef ar diwrnod hwyliodd y Mimosa 157 o flynyddoedd yn ôl o ddociau Lerpwl felly. Ac wedyn chydig mwy am yr ysgoloriaeth, mae hi ar agor i unigolion dros 19 oed sy'n byw yn halaeth Chubut, yr Ariannin, sef y Wladfa felly. Bwriad yr ysgoloriaeth yw galluogi unigolyn sy'n byw yn Chubut ddod i Gymru i wella ac i datblygu ei sgiliau mewn unrhyw faes ymarferol cydnabyddedig trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'n bosib gwneud cais i datblygu sgiliau mewn meysydd megis cerddoriaeth, celf, dawns, coginio, twristiaeth, ffotograffiaeth ac ati. Nid bwriad, a dwi'n bwysleisio hyn, nid bwriad yr ysgoloriaeth yma yw galluogi unigolion dod i Gymru a astudio'r Gymraeg fel pwnc, am fanylion pellach ac am ffurflen gais, gysylltwch â Chymdeithas Cymru-Ariannin ar cyfeiriad e-bost Michael D. Jones 1865@gmail.com. Mi fydd na fwy o wybodaeth wrth gwrs yn dilyn yn y cyfryngau cymdeithasol ac yn y blaen. Na i parhau, cario ymlaen i'r ddarlith nawr? Ia. A rwan, at uchafbwynt y noson, sef y ddarlith. Ac a chyflwyno y siaradwr, sef Dafydd Tudur, Dr Dafydd Tudur. Hefyd fel y gwyddoch, wrach bod chi wedi nodi hyn ar tudalen we felly, Michael D. Jones 200. Bydd Dafydd yn mynd â ni ar daith i 3 chyfandir, gan amlinellu'r trafodaethau, gweithgareddau a'r digwyddiadau arweiniodd at sefydlu'r Wladfa Gymreig ym Mhatagonia. Wrth wneud hyn, bydd yn trafod rôl, fel mae Pedr wedi nodi yn barod, sori, dwi'n mynd i ailadrodd ymlaen at Dafydd ei hun nawr. Mae Dafydd yn enedigol o Gaerdydd ac yn gyn-disgybl ysgol gyfun Gymraeg Glantaf ac ysgol Tryfan ym Mangor, lle symudodd yn ei 40au. Astudiodd hanes ym Mhrifysgol Aberystwyth a graddio gyda gradd dosbarth cyntaf. Aeth ymlaen wedyn i astudio ym Mhrifysgol Bangor gan ysgrifennu ei ddoethuriaeth ar oes, gwaith a syniadaeth Michael D. Jones. Ar ôl gorffen hwnnw, cafodd swydd gyda Culturenet Cymru yn y Llyfrgell Genedlaethol yn 2006 a bu'n gweithio ar prosiectau glaniad, casglu'r tlasau a chasgliad y werin Cymru. Mae wedi bod mewn swyddi eraill yn Llyfrgell ers hynny, pob un a rhyw gysylltiad neu gilydd gyda'r gwaith o roi mynediad yn digidol i gasgliadau'r Llyfrgell. Mae ar hyn o bryd yn bennaeth gwasanaethau digidol ac yn gyfarwyddwr ar y prosiect i sefydlu archif darlledu genedlaethol i Gymru. Mae Dafydd yn byw ym Mhentre Derwen-Gam ar Fwys Abereiron, gyda'i wraig Elen a'i 3 o blant, Bedwyr, Gwenllian ac Anest. Mae'n arweinydd Eglwys Annibynnol Llwyn Celyn, yn arweinydd gyda Chlwb Ffermwyr Ifanc Modroelyn, yn un o ysgogwyr creadigol Theatr Cydweithredol Troed y Rhyw, yn aelod o Gôr Bois y Gilfach ac yn gydlynydd gyda Banc Bwyd Abereiron. Gan ei bod yn flwyddyn y 200 eleni, mae wedi dechrau grŵp Facebook o'r enw Michael D. Jones 200 i rannu ffrwyth ei waith ymchwil. A testyn y darlith heno yw Tad y Wladfa, 200 Michael D. Jones. Diolch yn fawr a chi ymlaen i Dafydd. Diolch yn fawr iawn Pedr a Gloria am y geiriau i agor y digwyddiad a'r cyflwyniad caredig yna. Diolch yn fawr iawn hefyd i Gymdeithas Cymru-Ariannin am y cyd-drefnu
ac dwi wrth fy modd bod hwn yn gallu bod yn digwyddiad teiriaethog sy'n mynd i olygu bod rhai yn mynd i allu dilyn y digwyddiad yn Sbaeneg hefyd. Newyddion gwych am lawnsio ysgoloriaeth Michael D. Jones hefyd. Mae hwnna'n mynd i fod yn gyfle arbennig i rhywun i datblygu sgiliau newydd trwy gyfrwng y Gymraeg. Diolch fawr iawn i Llyfrgell Genedlaethol hefyd am gynnwys y digwyddiad yma fel rhan o'i rhaglen digwyddiadau. Diolch i Daniel a Nia a Deiniol y tîm hyrwyddo. A dwi, cyn i mi ddechrau, yn anfon nghyfarchion at ddisgynyddion Michael D. Jones sy'n ymuno â ni heno, ac hefyd i gyfeillion yn yr Ariannin a theulu yn yr Ariannin sydd yn ymuno hefyd. Mae gen i atgofion da iawn o'r ddau ymweliad a'r Ariannin a chymunedau'r Wladfa yn 2003 ac yn 2015, a dwi'n gobeithio'n fawr y cawn ni gyfle i ddychwelyd yno. Y tro hwn fel teulu i gobeithio yn y blynyddoedd nesaf. Wel, yr 8 Orffennaf sydd fel arfer yn cael ei gysylltu â'r Wladfa Gymreig a phresenoldeb y Cymru yn ne America. Y dyddiad y glaniodd y fintau gyntaf ar dir Mhatagonia ym 1865. Ond i Michael Daniel Jones, digwyddiadau'r cyfnod yn arwain at yr 8 o Fai fydda wedi aros yn y cof. 157 o flynyddoedd yn ôl i'r diwrnod hwn, y gydawodd y mimosa ddyfroedd afon Merswy a chychwyn ar ei siwrne hir i Mhatagonia. A doedd ynta ddim ar ei bwrdd. Nododd yn ei ddyddiadur ar y 7 o Fai fod Ann, ei wraig, ac ynta, wedi troi am adref o Lerpwl gan adael y mimosa a'r afon Merswy yn paratoi i gychwyn y daith tranoeth. Dychwelodd y ddau i'w cartref bod Iwan ar gyrion y Bala, a tu plant, 3 ohonyn nhw dam 5 oed, a mi oedd 'na bedwerydd ar y ffordd hefyd, a mam Ann hefyd, Mary Davies, oedd yn byw yno gyda'r teulu. Dychwelodd Michael D. Jones at ei waith fel prifathro coleg yr annibynwyr, a gweinidog ar dair eglwys annibynnol. Ac iddo fo fyw yn ei fro enedigol, ac o fewn tua milltir i Lyn Tegid y rhan fwyaf o'i oes, a bod ei fedd lathenni o'i fan geni, sef tŷ'r hen gapel yn Llanuwchlyn, daeth y gŵr hwn i'w adnabod a'i gofio fel tad y Wladfa a sefydlwyd 7,500 o filltiroedd i ffwrdd. Gyda'r fi y bydda Michael D. Jones yn sillafu'r gair Wladfa gyda llaw. Defnyddiau i orgraff ei hun, fi yn lle ef, x yn lle ech, y llythyren delta am y ac ati. A dyma'r orgraff a ddysgwyd gan ysgolion y Wladfa i'r plant yno. A gyda'r fi y sillafodd Lewis Jones, llywydd cyntaf y Wladfa, deitl i gyfrol Cymru Newydd, y Wladfa Gymreig yn ne America yn 1898. Cyfrol a gyflwynodd i Michael D. Jones, fisoedd cyn i farwolaeth yn 1898, yn deyrnged disgybl, medda fo, i'w athro yn y ffydd wladfaol. A hitha eleni yn 2 canmlwyddiant geni Michael D. Jones, a ni'n cyfarfod ar y dyddiad penodol hwn. Dyma gyfle i olrhain hanes y mudiad a sefydlodd y Wladfa Mhatagonia, ac yn benodol ei ddylanwad arno hyd at y madawiad y fintau gyntaf honno yn 1865. Mae yna haneswyr sydd wedi adrodd yr hanes hwn yn fwy manwl a thrylwyr a chynhwysfawr nag y bydda i'n ei wneud heno, a dwi'n dyledus iawn iddyn nhw am ei gwaith. Ac maen nhw hefyd i amlygu cyfraniad pwysig unigolion eraill i'r fenter. Mi fydd rhain yn cael eu crybwyll geni, ni o leiaf rhai ohonyn nhw, ond canolbwyntio dwi heno ar stori Michael D. Jones, a chynnig dadansoddiad ohono fo. Un peth y gallwn ni ddeud amdano o'r cychwyn cyntaf bod Michael D. Jones yn ddyn a wna'i argraff ar bobl. Gyda'i wisg o frethyn Cymreig, a mi oedd o'n gwisgo honno egwyddor, oedd o'n ymfalchio i fod i wisgo wedi gwneud yn gyfan gwbl yng Nghymru, heblaw am y botyma corn. A'i farf sylweddol, oedd hefyd yn amlygu'r llygaid treiddgar hynny welson ni ar y llun ychydig funudau cyn i ni ddechrau. Arolwg benderfynol honno, ac mi oedd o'n ddyn
penderfynol a pharod ei farn, nad oedd ag ofn mynd yn erbyn y llu, na thynnu'n groes ag eraill os oedd rhaid. Gallwn ni gredu i fod o, a'i gysylltiad hefo'r ymgais i sefydlu Wladfa yn dipyn o destun trafod ar sawl aelwyd yng Nghymru. Roedd na wahaniaeth barn ynglŷn â'r syniad o sefydlu Wladfa yn y cyfnod hwnnw hefyd. Nid pawb oedd yn gefnogol iddi o bell ffordd. A Michael D. Jones fyddai'n aml yn ymateb i'r feirniadaeth. A dwi'n synhwyro hefyd bod tuedd i edrych yn fwy beirniadol ar y fenter heddiw na phan ddechreuais i ar yngwaith ymchwil 20 mlynedd yn ôl. A hynny oherwydd y cwestiynau sy'n codi am ei rhan yn hanes coloneiddio De America. A mae hyn ddiddorol i mi o ystyried bod Michael D. Jones hefyd wedi ddisgrifio fel sylfaenydd cenedlaetholdeb wleidyddol fodern Cymru, a'i fod mor llafar yn erbyn imperialaeth. Roedd ei genedlaetholdeb yn ôl Gwynfor Evans yn gwbl ddemocrataidd a di-drais, yn rhyng-genedlaethol a gwrth imperialaidd, nodweddion a welir yng nghenedlaetholdeb Cymreig y genhedlaeth gyfoes hon. Beth felly a'i gwnaeth mor bleidiol i sefydlu Wladfa neu America? Sut ellir cysoni'r agweddau hyn o'i syniadaeth? Ac i ba raddau oedd Jones yn ymwybodol bod y Cymru yn gwladychu tiroedd oedd eisoes yn gartref i bobl frodorol Mhatagonia. Mi gawn ni gyfle i gyffwrdd â phob un o'r rhain heno. Mi allai ddweud rhywbeth am safbwyntiau Michael D. Jones ar hyn, ond mi fydd angen ymdriniaeth fwy manwl maes o law. Ganed Michael D. Jones ar yr ail o Fawrth 1822, yn fab i'r parchedig Michael Jones o Neuadd Lwyd, Sir Aberteifi, tua milltir o lle rydw i'n sefyll y funud yma. A Mary Jones, Mary Hughes cyn priodi, o Lambryn Mair. Michael Daniel oedd y trydydd o 5 o blant, 2 chwaer a 2 frawd. Ac addysgwyd hw i gyd mewn ysgol a gadwai i tad. Ar ôl cyfnod byr fel prentis i ddilledydd yn Wrecsam, nath Michael Daniel i astudio yng Nghaerfyrddin am 4 blynedd gyda'r bwriad o fynd i'r weinidogaeth. Ac ymlaen wedyn i Goleg Highbury, Llundain. Dawn amlwg o astudio ieuenctid i fod o nid yn unig yn fachgen deallus, ond bod ganddo feddwl annibynnol, ac nad oedd ganddo ofn herio'r drefn. Ni chwblhaodd ei astudiaethau yn Llundain. Nodwyd yng nghofnodion Coleg Highbury ym mis Rhagfyr 1847 i fod o wedi gadael y sefydliad a'i fod ar fin teithio i'r Unol Daleithiau. Roedd Michael D. Jones ar ei ffordd i Ohio. Taith a wnaed gan gannoedd o Gymru eraill o'i flaen, gan gynnwys ei chwaer hynaf Mary Ann. Roedd Mary Ann wedi teithio yn 1837. Mi oedd wedi priodi Cymro o'r enw Evan Bebb Jones a'r 2 bellach yn magu teulu, ddim yn bell iawn o ardal Cincinnati. Erbyn diwedd y flwyddyn, mi oedd Michael Daniel wedi cael ei ordeinio i'r weinidogaeth yng Nghapel Lawrence Street, Cincinnati, a'r gytundeb y bydda fo'n gweithio o tan yr haf canlynol. Ac gwelodd yno y manteision a'r anfanteision a wynebau i'r Cymru oedd wedi ymfudo i America. Credai Jones fod i gydwladwyr mewn gwell sefyllfa yno na phe bai nhw wedi aros yng Nghymru. Fe ath ati gydag eraill i sefydlu Cymdeithas y Brython. Cymdeithas oedd yn cynorthwyo pobl o Gymru i ymfudo i Ogledd America a rhoi'r gefnogaeth oedd ei angen arnyn nhw ar ôl cyrraedd. Fe sefydlwyd canghennau o'r gymdeithas mewn sawl cymuned Gymreig yno. Ond sylwodd hefyd ar ddylanwad y diwylliant eingl Americanaidd ar ei gyd Gymru. Yn un o'i lythyrau adref, dywedodd ei bod yn wir dorcalonus gweithio gydag unrhyw sefydliad o eiddo y Cymru yn y wlad hon. Pan mae pob rheswm yn dangos mae darfod wna ein cenedl yma. Sylwai fod y Cymru nid yn unig yn colli eu hiaith a'i harferion, ond ei bod hefyd yn esgeuluso'i crefydd.
a mi oedd o'n credu bod y ddau yn gysylltiedig â'i gilydd, a chredodd hynny gydol ei oes. Nid colled am iaith yn unig fydd colli yn iaith, meddai, ond colled am ein moesau a'n crefydd i raddau pwysig. Sylwai hefyd fod y Cymry, oherwydd ei iaith, yn cael trafferth dod o hyd i waith ac mewn swyddi nad oedd yn talu cystal ar rhai i'r Saeson, yr Albanwyr a'r Gwyddelod a'i Saesneg rhugl. Roedd angen felly canfod ffordd o ddiogelu ei hunaniaeth a sicrhau ei bod yn cael yr un cyfleoedd a siaradwyr Saesneg yn yr Unol Daleithiau. Roedd angen sefydlu Wladfa, Wladychfa Gymreig. A phwysleisiau, mae dargyfeirio'r llif ymfudwyr oedd eisoes yn gadael Cymru oedd yn nod. Mae'n bwysig nodi nad Michael D. Jones oedd yr unig un i sylwi ar hyn, ac nad fo chwaith oedd y cyntaf i awgrymu y dylai sefydlu Wladfa Gymreig fel datrysiad. Fe gyhoeddwyd sawl llythyr yng Nghymru ac yn yr Unol Daleithiau yn trafod y posibilrwydd o sefydlu Wladfa Gymreig fel man lle gallai ymfudwyr o Gymru ymgartrefu gyda'i gilydd a thrwy hynny diogelu ei hunaniaeth fel cenedl. Ymuno yn y drafodaeth hon yn hytrach na'i chychwyn wnaeth Michael D. Jones yn 1848. Roedd lleoliad o Wladfa yn destun trafod bywiog o'r cychwyn fel gallwch chi ddychmygu. Credai rhai y dylid i sefydlu rhywle yn yr Unol Daleithiau. Tra roedd eraill o'r farn mai Australia fydda ore. Roedd rhai yn credu mai Wisconsin fydda'r man delfrydol. Roedd miloedd o Gymru yno yn barod i'r graddau bod yr awdurdodau eisoes wedi cyfieithu'r cyfansoddiad Americanaidd i'r iaith Gymraeg yno. Cytunau Michael D. Jones y dylai'r Cymru ymgynnull yn Wisconsin, ond roedd ynta am iddyn nhw fynd ymlaen wedyn i diroedd Oregon a'r arfordir orllewinol Gogledd America a sefydlu'r Wladfa yno. Dadleuai fod yr hinsawdd a'r tirwedd yn addas ar gyfer amaethyddiaeth, bod y rheilffyrdd yn cysylltu fano ar rhannau eraill o Ogledd America, a bod sawl man ar hyd yr arfordir yn addas ar gyfer adeiladu porthladdoedd. Trwy wneud yn fawr o'r adnoddau hyn, gobeithiau y byddai Oregon yn datblygu'n ganolbwynt i fasnach rhwng Gogledd America ac Asia. Prif amcan y Wladfa byddai diogelu'r hunaniaeth Gymreig, ond mae'n amlwg bod Michael D. Jones yn gweld pwysigrwydd ei datblygiad economaidd. Roedd hefyd yn gweld cyfle i fanteisio'r sefyllfa wleidyddol yno, a'r gosod ffiniau oedd yn digwydd rhwng yr Unol Daleithiau a Llywodraeth Prydain ar y pryd. Pan yn hyrwyddo Oregon fel lleoliad i'r Wladychfa, awgrymu oedd Michael D. Jones y dylid i sefydlu dan nawdd Llywodraeth Prydain. Yr oedd yn teimlo'n ffyddiog bryd hynny y bydda'r Llywodraeth yn rhoi i'r Cymru yr un faint o hunanlywodraeth ag Awstralia neu Canada, ac y byddai hynny'n sylfaen dda i'r Wladfa Gymreig. Mi fyddai farn ar hyn yn newid ymhen amser, ond glynodd i'r gred bod sicrhau breinlen neu siarter a chyfraith yn Gymraeg yn holl bwysig i lwyddiant y Wladfa. Roedd Michael D. Jones yn gweld perthynas agos rhwng statws iaith a chynaladwyedd diwylliant neu hunaniaeth. A rhannodd ei syniadau ar y testun hwn mewn llyfryn o'r enw Wladychfa Gymreig a gyhoeddwyd blynyddoedd yn diweddarach yn 1860. Yn y llyfryn hwnnw esboniodd i ddamcaniaeth bod ym mhob cymdeithas ddwy elfen ddiwylliannol neu ddau fath o ddiwylliant, y ffurfiol a'r ymdoddol. Yr elfen ffurfiol yw'r diwylliant swyddogol os liciach chi, ac mae hynny i weld yn bennaf trwy statws iaith ym meysydd cyfraith, masnach, addysg a gwleidyddiaeth. Fel arfer, diwylliant y mwyafrif ydy'r elfen ffurfiol. Y diwylliant Saesnig yn Lloegr, Eidalaidd yn yr Eidal a Ffrenig yn Ffrainc. Ond ydy'r elfen ffurfiol ddim bob amser yn adlewyrchu nifer neu gyfran y boblogaeth sy'n perthyn i'r grŵp diwylliannol hwnnw. Mae'n ymwneud â grym gwleidyddol a statws diwylliant mewn perthynas a diwylliannau eraill.
Mewn trefedigaethau, enghraifft, mae sefyllfa'n wahanol, cyfeiriodd Jones at y ffaith, mae Ffrangeg oedd yr elfen ffurfiol yn Algeria. Dadleuodd wedyn fod Saeson, fel aelodau'r grŵp diwylliannol ffurfiol, yn rhefedigaethau'r ymerodraeth Brydeinig, a dwi'n dyfynnu fan hyn, yn gorfodi pob dyfodiaid i fabwysiadu ei iaith a'i harferion, yr hyn sy'n rhoi'r fantais iddynt hwy o fod yn flaenaf mewn dylanwad, ac yn rhoi iddynt gyfle i orfeili pob swydd o esmwythyd, elw ac anrhydedd. Doedd gan aelodau'r grwpiau diwylliannol eraill ddim yr un mynediad i'r swyddi anrhydeddus hyn. Rhain yn ôl Michael D. Jones oedd yr elfen diwylliannol ymdoddol. Roedd aelodau'r grwpiau ymdoddol wedi cael allan o'r diwylliant ffurfiol yn gyfan gwbl. Byddai rhai ohonyn nhw'n mabwysiadu nodweddion yr elfen ffurfiol o ddewis yn y gobaith o gael mynediad i'r swyddi hyn. A byddai gan eraill ddim dewis ond ymostwng wrth i'r iaith swyddogol droi yn rhan anatod o fywyd bob dydd. Proffwydodd Michael D. Jones y byddai aelodau'r grwpiau hyn, naill ffordd neu'r llall, yn ymdoddi i'r elfen ffurfiol. Ac ymhen amser, medda fo, ni bydd coffa amdanynt, na dim i ddangos ei bod wedi bod, mwy na dynion wedi claddu yn y môr. Ac am y rheswm hwn, roedd sicrhau statws swyddogol i'r iaith Gymraeg yn y Wladfa yn holl bwysig i ddiogelu hunaniaeth Gymreig yr ymfudwyr. O fe ddychwelodd Michael D. Jones i Gymru ar ddiwedd 1849 yn argoeddedig bod angen sefydlu Wladfa Gymreig. Ond gan gredu hefyd mae gwaith y Cymru yng Ngogledd America oedd cyflawni hynny. Roedden nhw'n fwy addas neu gymwys ar gyfer y dasg yn ei dybo. Roedden nhw wedi arfer teithio pellter mawr yn gyfarwydd â heriau o arloesi tir newydd, ac roedden nhw yn ôl Michael D. Jones yn llawn ysbryd anturiaeth. Bu'n barod i amddiffyn y syniad rhag beirniadaeth yn y wasg, ond ni cheisiodd ei hyrwyddo yng Nghymru. Roedd Michael D. Jones erbyn hynny gyda llaw wedi i sefydlu'n weinidog yn ardal Bwlchnewydd ac i Beon yn Sir Gyfyrddin ac yna buo fo am tua 5 mlynedd. Roedd Jones yn gefnogol i'r ymgais ar ddechrau'r 1850au sefydlu Wladfa Gymreig ym Mrasil, menter dan arweiniad gŵr ifanc o'r enw Thomas Bembo Phillips oedd yn dod o Fanceinion ond oedd â chysylltiadau a thregaron. Ond roedd ganddo amheuon am y cynllun. Ofnai bod yr hinsawdd yn rhy boeth yno ac yn anaddas i bobl Cymru. Roedd o'n pryderu hefyd na fyddai digon o statws i'r Gymraeg na digon o reolaeth ganddi dros ei materion ei hun i lwyddo yn ei hamcanion. Prin y gwnaeth unrhyw ymgais i hyrwyddo'r fenter hon, ac aeth rhai blynyddoedd heibio eto cyn iddo ddechrau hyrwyddo'r syniad o Wladfa ymhlith i gyd Gymru. A phan wnaeth hynny, cefnogi ymdrechion y Cymru yn America i sefydlu Wladfa oedd yn nod o hyd. Ym mis Ionawr 1856 sefydlwyd Cymdeithas Trefedigaethol yn Camptonville, California, tua 85 milltir i'r gogledd o Sacramento, mwyn dod o hyd i rywle y tu allan i gyfansoddiad unrhyw lywodraeth ar gyfer sefydlu Wladfa Gymreig. Roedden nhw'n galw ar Gymru ym mhob rhan o'r byd i sefydlu cymdeithasau i'w cefnogi. Ac ymatebodd Michael D. Jones i'r alwad. Trefnodd gyfarfod yn y Bala ym mis Awst 1856, a sefydlwyd Cymdeithas Wladychol Penllyn, bythefnos yn ddiweddarach, i helpu Cymru-America gyda'r amcanog o Wladfa Gymreig. Ysbrydolwyd Hugh Hughes, saer coed o'r Osgadfan, wrth ddarllen yr ohebiaeth rhwng Michael D. Jones a Chymdeithas Camptonville ym mhapur yr amserau. Rhannodd Hughes hyn a'i gyd aelodau yn y Gymdeithas Lenyddol, Cymdeithas y Bwcus, oedd yn cyfarfod yng Nghapel Enged i Caernarfon, a phenderfynwyd gwahodd Michael D. Jones i anerch mewn cyfarfod cyhoeddus yn y Guildhall yn Rhagfyr 1856. By'r cyfarfod yn llwyddiant sgubol, a sefydlwyd Cymdeithas Wladychol Gymreig Caernarfon a'i hamgylchoedd y noson honno. Michael D. Jones oedd felly prif ysgogydd y mudiad gwadfaol yng Nghymru yng nghanol yr 1850au.
ond doedd ganddo ddim gymaint o ddylanwad ar gefnogwyr eraill ag y bysai wedi I ddymuno. A daeth hynny'n amlwg yn y drafodaeth ar leoliad y Wladfa. Yng nghyfarfod cyntaf Cymdeithas Camptonville, fe benderfynodd yr aelodau geisio tynnu sylw eu cyd-Gymru at Mhatagonia fel lle cyfleus a manteisiol, fel oedd yn cael ei ddisgrifio, lle cyfleus a manteisiol ar ei chyfer. Ac ysgrifennodd Michael D. Jones o blaid hynny I ddechrau, ond wedyn fe dynnodd yn ôl. Yn fuan, ar ôl clywed am weithgareddau i'r Gymdeithas yn Camptonville, mi ysgrifennodd at Sir George Grey, un o lywodraethwyr trefedigaethol yr ymerodraeth Brydeinig, I holi am y posibilrwydd o sefydlu'r Wladfa ar Ynys Vancouver. Mi gafodd ateb boddhaol. Ac felly mai cefnogi ymdrechion y Cymru yn America oedd y bwriad wrth drefnu'r cyfarfod yn y Bala ym mis Awst 1856, awgrymodd mai Ynys Vancouver yn hytrach na Mhatagonia byddai'r lleoliad mwyaf addas ar gyfer y Wladfa. Wel, collodd Michael D. Jones diddordeb yn Ynys Vancouver fel lleoliad, pan sylweddolodd o nad oedd Llywodraeth Prydain yn caniatáu'r gyfraith yno gael ei gweinyddu yn Gymraeg. Roedd y dadrithiad hwn yn garreg filltir bwysig yn atblygiad ei syniadaeth, ynghylch hawliau cenhedloedd I lywodraethu hunin, a pherthynas Cymru a'r wladwriaeth Brydeinig yn benodol. Daeth i'w gweld fel perthynas oedd yn seiliedig ar goncwest yn hytrach na chydsyniad. Ond fod cefnogwyr y mudiad yng Nghanarfon y Meirionnydd yn ffafrio Mhatagonia fel lleoliad, roedd Michael D. Jones dal I gredu dylid ystyried posibiliadau eraill cyn dod I benderfyniad. Fe gymerodd ddiddordeb ym Mhalesteina fel lleoliad posib. Mi fy'n trafod hynny gyda'r cenhadwr John Mills o Lanidloes. A bu ynta'n trafod y syniad gyda llysgenad Twrci. Ond oedd Michael D. Jones ddim yn awyddus I hyrwyddo'r lleoliad hwn yn gyhoeddus oherwydd mae'n debyg nad oedd eisiau ymbellhau oddi wrth y cefnogwyr oedd yn ffafrio Mhatagonia. Ildiodd yn y diwedd a throi ei olygon tuag at dde America fel lleoliad oedd yn cael ei ffafrio ar gyfer y Wladfa. Y ffactor fy'n benna cyfrifol am greu diddordeb ym Mhatagonia fel lleoliad oedd y gred nad oedd gan lywodraethau De America lawer o afael ar y tiroedd eang yno. Teimlai rhai o gefnogwyr y mudiad nad oedd angen trafod eu cynllun ag unrhyw lywodraeth. Byddai hynny'n cydnabod eu hawl i'r tiroedd ac yn gallu teithio yno ar unwaith. Roedd Michael D. Jones yn anghytuno hyn yn llwyr. Gwell bod sylfaen gadarn o'r cychwyn, a byddai'n rhaid wynebu goblygiadau a delio gyda'r llywodraethau hyn yn hwyr neu'n hwyrach. Mai cefnogi'r Cymru yn America ddifwriad, mi fyddai'n gweithio'n annibynnol pan byddai'n teimlo bod angen gweithredu. Yn haf 1857, mi deithiodd I Lundain I drafod y posibiliadau ar gyfer sefydlu Wladfa a chonswliaid rhai o lywodraethau De America. Bu'n trafod gyda chonswliaid Paraguay, Buenos Aires a Banda Oriental, i'r dwyrain o afon Uruguay, a'r gogledd o'r afon Arian La Plata. Ac fe enwodd Gran Chaco, Bolivia, Bahia Blanca yn yr Ariannin a glannau yr afon Chupat, ac o'r gair Chupat, y gair brodorol y daeth yr enw Chubut, wrth gwrs, fel lleoliadau posibl. Ac roedd o'n barod I deithio I dde America gyda chynrychiolwyr y mudiad yn yr Unol Daleithiau, petai nhw'n talu I gostau, ond doedd dim o hynny. Wrth gwrs, nad oedd gan awdurdodau yr Ariannin lawer o afael ar Mhatagonia, doedd y tiroedd ddim yn anghyfannedd. Roedd Michael D. Jones yn ymwybodol fod yno bobl frodorol. Ac roedd yn amau mai bwriad Llywodraeth Buenos Aires wrth wahodd ymfudwyr yno oedd ffurfio cyffandir rhyngthyn nhw a thiriogaethau'r bobl frodorol. Roedd agwedd Michael D. Jones at y brodorion, y Tewelche, yn nodweddiadol o'i oes. Yn arwynebol, yn nawddoglyd, a thuedd i'w trafod mewn termau israddol. Ac ellir anwybyddin ac esgusodir agwedda difriol hynny, mae'n werth nodi nad oedd o'n yn diastyru eu hawliau yn llwyr. Credai y dylai'r Cymru cydnabod yn berchnogion y tir,
ac y dylid talu ei werth yn llawn, fel tir hela. A dyna falle ddangos i'r ragfarn yn fanna. Cyfeiriodd droeon at hanes William Penn yng Ngogledd America, fel esiampl o sut y dylid ymddwyn tuag at bobl frodorol. Yn 1683 fe wnaeth Penn gytundeb â phobl frodorol Americanaidd a dynodau na fyddai'r naill ochr yn defnyddio trais yn erbyn y llall. Ac yn yr un modd, roedd Michael D. Jones yn credu y dylai'r Cymru bob amser ymddwyn yn heddychlon, yn deg a chyfiawn tuag at bobl Mhatagonia. Ond does dim arwydd bod Michael D. Jones wedi annog trafodaethau gyda'r bobl frodorol cyn ymfudo yno, nac ychwaith wedi ystyried effaith presenoldeb y Cymru yno. Fel y gysylwodd ar effaith y diwylliant engl Americanaidd ar y Cymru yn Cincinnati. Y tu hwnt, fel nodes i, golli tir hela fel yr oedd o'n i weld, a ei fod yn ei weld fel cyfle i gyflwyno'r ffydd Gristnogol iddyn nhw, fel maes cenhadol. Mor annibynnol ac arloesol oedd Michael D. Jones fel meddyliwr, mae'n amlwg bod ei syniadau ynghylch ymfudo, gwadychlu a pherchnogaeth tir yn seiliedig ar gysyniadau a bydolwg Ewropeaidd. A dau beth ddaw i'r amlwg ynglyn â'i farn ar ymfudo a threfedigaethu wrth ystyried hyn. Yn un peth yr oedd o'n gweld ymfudo, syniad o'r ddynoliaeth yn gwasgaru trwy'r byd yn rhywbeth oedd yn hanfodol, yn anorfod. Roedd o'n cydnabod bod yna fendithion a melltithion, fel y dwedodd o, i ymfudiaeth, ond nad oedd modd ei osgoi. A'r ail beth ydy, yr oedd o'n trafod imperialaeth a goresgyniad a gormes mewn termau gwleidyddol gymdeithasol, yn nhermau perthynas pobl a'i gilydd, yn hytrach na thiriogaeth neu yn ddaearyddol. Ac roedd yr elfennau hyn yn sail o bosib i gysoni ei ddaliadau gwleidyddol gwrth imperialaidd gyda'r gwaith o fod yn sefydlu Wladfa Gymreig mewn rhan arall o'r byd. Ond fel dwi'n dweud, mae hon yn faes sydd angen ymdriniaeth bellach. Fe geisio roi hwb pellach i'r fenter yn 1858 trwy gynorthwyo fo'r gwaith o godi arian. Mi geisio sefydlu cwmni i gefnogi'r fenter, a fe ddychwelodd o i'r Unol Daleithiau i'w hyrwyddo. Roedd wedi gobeithio gwerthu 25,000 o gyfrannau gwerth $25 yr un. Ond roedd o'n dalcan caled, a dim ond 300 y llwyddodd o i'w gwerthu rhwng mis Awst a Rhagfyr 1858. Fe gollwyd rhywfaint o fomentum y mudiad yng Nghymru o gwmpas y cyfnod hwn hefyd. Symudodd 2 o aelodau blaenllaw y Gymdeithas yng Nghanarfon, Hugh Hughes a Lewis Jones, i ffwrdd o'r dref ac i Lerpwl. Nath Lewis Jones i Gaergybi yn gyntaf cyn ymuno â Hugh Hughes yn Lerpwl. Trodd sylwm Michael D. Jones at faterion lleol ar ôl dychwelyd i Gymru, at ymgyrch etholiadol 1859, ac at y garwriaeth oedd yn blodeuo rhyngddo ef ac Ann Lloyd o Blas yn Rhaw Rhuthun. Mae casgliad o 28 o lythyrau serch anfonodd Michael D. Jones at Ann yn 1859 i'w cael ymhlith papurau Bod Iwan yn archifdy Prifysgol Bangor. Mae'r llythyrau yn chwaraeus ar adegau, a dro arall yn dangos rhwystredigaeth wrth i Michael Daniel geisio perswadio Ann i'w briodi. A'r 2 brif reswm oedd ganddi dros oedi oedd ei gysylltiad â'r ymgyrch i sefydlu Wladfa Mhatagonia, ac yn ail ei phryder am ei mam, Mary. Fel hyn yr ysgrifennodd Mike, fel y galwai hyn yn y llythyrau, ym mis Mawrth 1859, a hynny yn Saesneg. Your first objection is that I am going to Patagonia. My reply is, and has been always the same, that this gwladychfa business is a matter looming only in the future, as yet an uncertainty, and, ever were it certain, wherever it is to be, I have made no engagements to leave the country on its account, nor ever would I ask you to leave Wales as long as your mother lived. A dyma ddatgelu pam nad oedd Michael D. Jones ar fwrdd ym Mimosa pan hwyliodd ym Mai 1865. Ceir awgrym hefyd bod Mary, ei fam yng nghyfraith, maes o law, yn amheus o gymhellion y gweinidog, ac yn meddwl bod ganddo fo'i lygad ar ei chyfoeth. Roedd
Mary Davies yn weddw ddwywaith ac yn berchenog ar dair ystad. Y gyntaf yn dilyn ei phriodas gyntaf a John Lloyd o'r Pistyll Bodfari, yr ail o'i phriodas a Hugh Davies o Blas yn Rhal, a'r drydedd a etifeddodd gan Ewyth yr iddi. Mae'n rhaid bod Michael Daniel wedi llwyddo i dawelu rhywfaint ar yr ofnau fe briododd y ddau ym mis Rhagfyr 1859 ac yma'n chydig fisoedd yr oedden nhw'n disgwyl i plentyn cyntaf, ganed myfanwy flwyddyn yn ddiweddarach ar ddechrau Rhagfyr 1860. A dyma hefyd pryd y dechreuodd y gwaith o godi bod Iwan tŷ sylweddol i faint ar gyrion y Bala, yn gartre i'r teulu. Fe hwn yn gyfnod cymharol dawel i'r mudiad gwadfaol yng Nghymru. Ond mae'r ffaith i Michael D. Jones gyhoeddi ei lyfryn Wladfa Gymreig, fel i lythyr at Ann, yn arwydd i fod yn awyddus o hyd i hyrwyddo'r syniad a pharhau'r ymgyrch. Pan laniodd Edwin Roberts, un o hyrwyddwyr y mudiad yn yr Unol Daleithiau, ym Mhorthla Lerpwl ym mis Rhagfyr 1860, fe dderbyniodd lythyr byr oddi wrth Michael D. Jones yn ei wahodd i gyfarfod. O fewn mis, roedd y ddau wedi cychwyn ar daith drwy Gymru i hyrwyddo'r Wladfa, gan ddechrau'n siroedd Caernarfon a Môn. Fe rhaid i Michael D. Jones ail ystyried rhai o syniadau ynglŷn â'r fenter yn ystod y cyfnod hwn. Roedd arwyddion fod y mudiad yn yr Unol Daleithiau yn diffygio. Roedd Edwin Roberts wedi gobeithio ymuno a myntau o Gymru, America, oedd am hwylio i Mhatagonia Medi 1860, ond methiant fy'r cynllun hwnnw. Bu'n ystyried teithio i dde America ar ei ben ei hun, ond fe'i perswadwyd ar y funud olaf i deithio i Gymru yn lle. Yr ergyd fwyaf oedd cychwyniad yr rhyfel cartra yn Rhagfyr 1861, a cholli'r arian a godwyd gan y mudiad yn yr Unol Daleithiau. A bydd rhaid i Michael D. Jones derbyn wedi hynny, nad yn America, nac ychwaith yng Nghymru y byddai canolbwynt y mudiad, ond yn Lerpwl. Ar ddechrau yr 1860au, daeth y gweithgaredd yn Lerpwl dan arweiniad Hugh Hughes yn y lle cyntaf yn gwbl allweddol i ddyfodol y mudiad i sefydlu Wladfa ym Mhatagonia. Ffurfwyd Cymdeithas Wadychol yno yn Gorffennaf 1861 gan garfan o wir oedd yn cyfarfod yn wythnosol. Ac yn fuan wedyn cychwynodd trafodaethau gyda chonswl Confederasiwn Ariannin yn y ddinas, dyn o'r enw Samuel Phibbs. Ac yn ôl Hugh Hughes, gofynnodd i Phibbs a fydde'r Confederasiwn yn barod i wneud Mhatagonia, a dwi'n dyfynnu, yn feddiant bythol i'r Cymru, fel y gallent sefydlu llywodraeth annibynnol ar bob un arall yn y byd. Doedd yr ateb ddim yn annisgwyl, doedd Phibbs ddim yn credu y byddai llywodraeth Ariannin yn ildio i pherchnogaeth ar y wlad mor rhwydd â hynny. Ond awgrymodd y gallai'r Cymru ofyn am ffurfio talaith yn hytrach na gwladwriaeth, gan honni y bydda hynny o ran rheolaeth dros ei materion ei hunin yn gyfystyr ag annibyniaeth. Roedd y trafodaethau hyn wedi dechrau'n barod pan oedd Michael D. Jones i gysylltiad â Chymdeithas Lerpwl. Mae werth nodi mae cysylltu efo Phibbs nath o'n y lle cyntaf. Ond mi allwn ni dybio iddo gael dipyn o groeso gan y gymdeithas, serch hynny. Roedd Hugh Hughes wedi ysgrifennu ato fo ar ddechrau 1859 i ofyn am gymorth petai'n sefydlu Cymdeithas newydd yn Lerpwl. A buan y cafodd Michael D. Jones dylanwad ar weithgareddau'r gymdeithas yno. Mi gymerodd ran amlwg yn y newidiadau a wnaed i'w strwythyr yn 1861. Ar gyngor Samuel Phibbs, cafodd aelodau newydd i cyfethol i'r gymdeithas mwyn ffurfio pwyllgor cenedlaethol, yn dod ag aelodau o rannau o Gymru fyddai'n cryfhau'r gobeithion o gael cefnogaeth llywodraeth Ariannin. Mi allwn ni ddychmygu bod Michael D. Jones yn gefnogol i'r bwriad hwnnw o'i droi yn bwyllgor cenedlaethol. Michael D. Jones fy'n bennaf cyfrifol am weithredu hyn. Fy'n gyfrifol hefyd am gael aelodau dylanwadol i weithredu fel ymddiriedolwyr i'r pwyllgor, gan gynnwys David Williams, Uchel Sirif ac ymgeisydd Rhydrydol Sir Feirionnydd yn etholiad 1859. A Michael D. Jones oedd hefyd golygydd y Ddraig Goch, papur pythefnosol a gyhoeddwyd gyntaf mis Gorffennaf 1862, gyda'r nod o roi gwybodaeth deg, manwl a chywir i'r wlad am y mudiad gwadfaol.
Cyhoeddwyd 10 rhifin cyn diwedd 1862 a 6 rhifin arall o Hydref 1863 ymlaen. A mae'r papur hwn, sydd yng nghasgliadau'r Llyfrgell Genedlaethol, ond heb i ddigido, yn haeddu mwy o sylw. Nid yn unig oherwydd ei fod o'n cynnwys cymaint o wybodaeth am y cyfnod cynnar hwnnw yn hanes y mudiad gwadfaol, ond oherwydd y syniadau gwleidyddol sydd wedi'i mynegi ynddo hefyd. Dyma frawddeg o un o gyfraniadau Michael D. Jones sy'n dangos cymaint yr oedd ei syniadaeth wleidyddol wedi datblygu ers iddo ddadlau dros sefydlu Wladfa dan nawdd Llywodraeth Prydain ar ddiwedd y 1840au. Mynyd Senedd yn Scotland ac un arall yn yr Iwerddon, a ninnau fynem un yng Nghymru, a byddai y Llywodraeth yn fwy cydweddol a naws y bobl. Byddai undeb a Lloegr yn fanteisiol wedi hynny, undeb cyngreiriol, tra nad yw'r undeb presennol, ond cysylltiad goresgynnol. I roi hwn mewn cyd-destun o ran y cyfnod, byddai'r cenedlaetholwr Emrys ap Iwan wedi bod yn 15 oed ar y pryd. Ym 1898, pwysleisiau Lewis Jones ei hun arwyddocâd y Ddraig Goch yn natblygiad gwleidyddiaeth Cymru. Hwnnw, meddai, oedd y cyffro cenedlaethol gwleidyddol cyntaf wedi dyddiau Glyndŵr y mae sôn amdano. Llyman gwleidyddiaeth genedlaethol Gymreig oedd baner y Ddraig Goch, a dysgu, ysbrydu neu ysbrydoli Cymru i deimlo yn bobl, fedraint liwiadu neu liwio ei gwlad oedd hanfod y mudiad gladfaol. Y newid mwyaf amlwg ac arwyddocaol o safbwynt datblygiad y mudiad oedd y shifft yma o fod yn dargyfeirio'r ymfudo oedd eisoes yn digwydd mwyn gwarchod iaith a nodweddion diwylliannol y Cymru yng Ngogledd America i fod yn gweld y Wladfa fel prosiect cenedlaethol. A dwi'n dyfynnu eto, os gwelir gwladychfa Gymreig flodeuog yn America ddeheuol, ysgrifennodd Jones, dyna fydd y gof golofn ardderchocaf o genedlaetholdeb Cymreig a welodd y byd erioed. A flwyddyn yn diweddarach, fe esboniodd, nid ydym yn gweld un ffordd heddychol i berffeithio'n cymeriad cenedlaethol, ond drwy ymfudiaeth genedlaethol. Yr oedden nhw'n sianelu i hegni a'i gweledigaeth tua'r Wladfa, yn hytrach na cheisio symud ymlaen o fewn i'r sefyllfa yng Nghymru. Mae'r Ddraig Goch a'r dyfyniadau hyn yn benodol ac mae'n eraill i'w gael yn cadarnhau lle o Wladfa natblygiad cynnar cenedlaetholdeb fodern Cymru. Mae cysylltiad Michael D. Jones ar Wladfa wedi i raddau rhoi gyfraniad i syniadaeth wleidyddol Cymru yn y cysgod. Ac anamal y byddaf o'n trafod y ddau bwnc gyda'i gilydd mewn blynyddoedd diweddarach. Yn hudalennau Ddraig Goch ar ddechrau'r 1860au, yr ydyn ni'n gweld y ddau yn cydblethu. A'r datrysiad ymarferol i sgil effeithiau ymfudo ar Gymru America yn troi'n weledigaeth wleidyddol i Gymru fel cenedl. Ym mis Awst 1862, derbyniodd Pwyllgor Lerpwl lythyr cadarnhaol oddi wrth weinidog yn Llywodraeth Ariannin, Gwynfor Rawson. Roedd Rawson yn hyderus y bydda'r Llywodraeth yn caniatáu'r cais am dir, ac fe ofynnodd i'r Pwyllgor anfon cynrychiolwyr i dde America i drafod ymhellach. Roedd pethau'n symud yn ei blaen, a chyhoeddodd Michael D. Jones yn y Ddraig Goch bod y mudiad yn cychwyn ar gyfnod newydd, y cyfnod ymarferol. Ar ôl methu gyda'i ymdrech i sefydlu cwmni, roedd Jones yn llwyr ymwybodol bod angen rhagor o arian ar y fenter. Ystyrwyd sawl cynllun i godi arian, gan gynnwys rhoi cynnig arall a sefydlu cwmni. Dyluniwyd cynllun i brynu llong, ond penderfynwyd bod hwnnw yn rhy ddrud. Ac awgrymwyd hefyd y gellid cynnwys y costau ychwanegol ym mhrys tocynnau'r ymfudwyr, ond byddai cyfanswm y gost wedi bod ymhell tu hwnt i gyrraedd y Cymro cyffredin. Doedd dim o'r syniadau hyn, a doedd cyfrifon y Pwyllgor mewn fawr gwell sefyllfa ar ddechrau'r cyfnod ymarferol hwn. Penderfynwyd felly y byddai'r aelodau'r Pwyllgor yn teithio trwy Gymru i gasglu arian i dalu'r gost o anfon cynrychiolwyr i dde America, fel asiantiaid. Aeth Hugh Hughes i Ogledd Cymru, aeth Edwin Roberts i'r de,
a Michael D. Jones a Lewis Jones i'r gorllewin. A siomedig fy'r ymateb. Doedd y cyfanswm a godwyd ddim yn talu costau'r hyrwyddwyr, heb sôn am gostau'r cynrychiolwyr, Lewis Jones a Thomas Duncan Love Jones Parry, oedd i deithio i dde America. Pan fu Edwin Roberts ar daith trwy Gymru yn gynharach y flwyddyn honno, fe lwyddodd o'i sefydlu 32 o ganghennau o'r gymdeithas, a chofrestru 1,500 o aelodau yng Ngheredigion. Ond pan gynhalwyd gwyl yn Aberystwyth ym Mai 1862 mwyn dod ag aelodau'r canghennau hyn ynghyd, tua 2 ddwsin ddath i'r cyfarfod, ac roedd rhai o'r rheini yno i wrthwynebu'r syniad. O edrach ar brofiadau'r hyrwyddwyr, fe allwn ni synhwyro bod y cyhoedd at ei gilydd yn gefnogol i'r mudiad, ond mae ychydig ohonyn nhw yn ddigon brwdfrydig i roi eu hamser a'i harian i sicrhau ei lwyddiant. Ond doedd hyrwyddwyr Wladfa ddim am adael i'r cyfle hwn fynd heibio. Roedd nifer ohonyn nhw wedi bod yn trafod y syniad ers blynyddoedd ac erioed wedi bod mor agos at gyflawni'r nod. A dyma arweiniodd at garreg filltir ym mherthynas Michael D. Jones a'r fenter. Am y tro cyntaf, cytunodd i ysgwyddo rhywfaint o'r baich ariannol. Trefnwyd bod y pwyllgor yn talu costau un o'r cynrychiolwyr a Michael D. Jones oedd i dalu costa'r llall. Wel, Mary Davies, ei fam nghyfraith dalodd. Fe gymerodd Michael D. Jones fenthyciad o'r banc mwyn talu'r ddyled yn brydlon iddi, a bu'n rhaid iddo chwilio am gymorth pellach gan y pwyllgor. Mae'n pwyso arnyn nhw i roi addaliad iddo fo. Ar ôl ymrwymo'n ariannol i'r fenter, bydd o'n fwy parod i dderbyn telerau na fydda fo wedi bodloni arnyn nhw cyn hynny. A gellid hyd yn oed dadlau mai dyna arweiniodd yn y pen draw at sicrhau'r cytundeb gyda Llywodraeth Ariannin. Achos pan ddoth y newyddion fod y cytundeb a wnaed rhwng y cynrychiolwyr a'r rawson ym mis Mawrth 1863 wedi ei wrthod gan Gyngres Ariannin, Michael D. Jones a gynigiodd i'r pwyllgor i bod nhw'n dyfalbarhau yn ei hymdrechion, ac fe dalodd gampynt arall o'i boced ei hun i anfon Samuel Phibbs i Buenos Aires i ailafal yn y trafodaethau gyda'r Llywodraeth yno. Ym mis Hydref 1864, derbyniodd y pwyllgor lythyr oddi wrth rawson yn cynnig tir iddyn nhw ar lannau afon Chupat, ar yr un telerau ag unrhyw ymfudwyr eraill i'r weriniaeth. A phenderfynwyd yn unfrydol ei dderbyn. Roedd hwn yn gyfaddawd mawr o gofio syniadau Michael D. Jones ynglŷn â'r berthynas rhwng statws iaith a chynaliadwyedd diwylliant. Pan gofiwn ni bryderon am Wladfa Brasil, a hefyd cais gwreiddiol Hugh Hughes am lywodraeth annibynnol. Roedd Michael D. Jones wedi dadlau y bydda hunan lywodraeth i'r Wladfa yn angenrheidiol os oedden nhw am sicrhau dyfodol i'r Gymraeg yno, a doedd dim sicrwydd bellach y bydda hynny'n cael ei gyflawni. Nod, Michael D. Jones o hynny ymlaen byddai cludo cymaint o bobl a phosib i'r Wladfa, fel y gallai'r arweinwyr fyny statws daleithiol gan Lywodraeth Ariannin, ac roedd o'n credu y gallid cyflawni hynny trwy ddenu 10,000 o Gymru yno. Mae'n siŵr mai yn y misoedd cyn hwylio'r fyntau gyntaf gwnaeth Michael D. Jones ei gyfraniad pwysicaf i'r fenter, neu o leiaf yr un tynged fennol. Lewis Jones y cyntaf fu'n gyfrifol am logi llong ar gyfer y daith i Mhatagonia. Llogwyd Holton Castle, llong 700 tunnell i hwylio o Lerpwl ar y 5 ar 20 o Ebrill 1865, gyda rhwng 150 a 170 o Gymru ar ei bwrdd. Roedd 60 eisoes wedi archebu llefydd a thalu, ac aeth Michael D. Jones ar daith trwy Gymru i chwilio am ragor, gan ddechrau ym Meirionydd ac Arfon yn Ionawr a Chwefror, teithiodd i Sir Aberteifi ym mis Mawrth, ac ymlaen wedyn i Sir Gyfyrddin, Lanelli ac Abertawe, Ystrad Gynlais, Ystafell ac Aberdâr, cyn dychwelyd i'r gogledd yn ail wythnos mis Ebrill. Roedd yr ymateb yn siomedig eto, ac roedd hynny'n bryder i Michael D. Jones. Roedd o wedi cytuno i dalu'n llawn i berchnogion yr Holton Castle cyn gadael Lerpwl, a byddai'n rhaid llenwi'r holl leoedd gwag ar y llong mwyn gwneud hynny. Penderfynwyd caniatáu ymfudwyr dalu hanner y gost cyn gadael, byddai Michael D. Jones yn talu'r gweddill am y tro, a hwythau'n i dalu nôl gyda llog ar ôl cyrraedd.
Methodd hynny a llenwi'r holl lefydd ar y llong hefyd. Ac ar hynny, cytunodd Michael D. Jones i dalu holl gostau gweddill yr ymfudwyr ar yr amod i fod yn derbyn eu hadaliad yn brydlon ac yn llawn. Fe lwyddodd hynny i lenwi'r Holton Castle, ond roedd nawr gan Michael D. Jones ei bryderon am y bobl oedd wedi cofrestru. Bu'n pwysleisio yr angen am ymfudwyr cymwys mwyn sefydlu Wladfa yn llwyddiannus. A dyna pam i fod o mor awyddus i gael Cymru America i arwain y ffordd. Ofnai nad oedd gan y rhai oedd wedi cofrestru y profiad na'r sgiliau amaethyddol ar gyfer y dasg. Awgrymodd i'r pwyllgor y dylid anfon y fintai i dalaith Rio Negro yn gyntaf, tua 300 milltir i'r gogledd o ddyffryn yr afon Chupat. Roedd yna bobl eraill wedi ymgartrefu yno'n barod, ac roedd cysylltiadau â Buenos Aires yn fwy dibynadwy, ond gwrthodwyd yr awgrym hwnnw. Hanner y dasg fydda cael digon o bobl i deithio ar y llong. Wrth i'r dyddiad hwylio agosau, sylweddolwyd nad oedd yr Holton Castle wedi dychwelyd o'i mordaeth blaenorol. A'r holl fenter ar fin dymchwel, llwyddodd Michael D. Jones i logi llong arall, clipper te hanner i maint o'r enw Mimosa. Roedd y gost o'i llogi yn 1,200 o bunna, ac roedd cost ychwanegol i'w pharatoi hi ar gyfer y fordaeth. Ac ar ben hynny, llogwyd y llong efo'r ddealltwriaeth y byddai'n barod mewn wythnos, yn barod i hwylio mewn wythnos, ond bu'n rhaid disgwyl tua mis iddi fod yn barod i hwylio. Ychwanegodd hyn ragor eto at gostau Michael D. Jones am iddo orfod talu am letu i'r ymfudwyr hefyd. Rhwng popeth, gwariodd tua 2,500 o bunna i sicrhau bod y fintai yn cychwyn ei thaith i Mhatagonia. 90 punt y flwyddyn oedd cyflog Michael D. Jones fel prifathro ar y goleg y Bala, ac roedd o'n derbyn 20 punt y flwyddyn am ei waith fel gweinidog ar dair eglwys. I gloriannu ac i gloi, felly, fi allan ni ddeall pan bod Michael D. Jones wedi dod i weld fel tad y Wladfa. Nad ef oedd yr unig un na'r cyntaf i alw am sefydlu Wladfa Gymreig, nid oedd unrhyw un arall cysylltiedig ar fenter hon wedi cefnogi'r syniad cyhyd a Michael D. Jones. Cyfrannodd at bron bob agwedd o waith y mudiad, o ran hyrwyddo'r weledigaeth, y teithio o Gymru i America ac yn ôl, teithio ledled Cymru, a rhwng y Bala a Lerpwl, yr holl ohebu gyda chefnogwyr eraill, yr holl drafodaethau, y cynllunio, y codi arian, ac yn y pen draw y gwariant hefyd. Ac o ran hynny, mae rhaid cydnabod eto bwysigrwydd cyfraniad Ann Lloyd Jones a'i mam Mary Davies yn ariannol, yn ogystal ag agweddau ymarferol a goblygiadau gweithgarwch Michael D. Jones i weddill y teulu. Dros gyfnod o 17 mlynedd, gwelir syniadaeth Michael D. Jones yn datblygu a'i farn yn addasu mewn ymateb i'r troeon yn hanes y mudiad a'r ffactorau ehangach oedd ar waith. Ac ydyn ni'n gweld ei ochr bragmataidd yn ogystal â'i natur benderfynol wrth weithio tuag at y nod. Methodd a chael y sylfaen gadarn y gobeithiau amdani, ac roedd gwaith mawr o'i flaen i sicrhau llwyddiant yn hynny. Ac fe gafodd y gwariant hwn effaith aruthrol arno ef a'i deulu, ac ar ei waith fel prifathro coleg yr annibynwyr yn y Bala. Ond stori ar gyfer rhyw dro eto ydy honno. Y peth pwysig i Michael D. Jones ac i'r mudiad ym mis Mai 1865 oedd bod y fintai wedi cychwyn ar ei thaith gweitha'r holl anawsterau. A dwi'n gorffen gyda dyfyniad o lythyr ysgrifennodd Huw Hughes o fwrdd y Mimosa cyn iddi adael dociau Lerpwl. O ran yr helyntion, nis gellir beio y pwyllgor am hyn, meddai, na chwaith y parch Michael D. Jones Bala, ond yn hollol i'r gwrthwyneb y mae y fintai gyntaf yn dyledus i Mr Jones am ei mynediad allan, hyd yn oed ar yr adeg hwyrol hon. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch i ti, Dafydd.
Dwi ddim yn gweld cwestiwn wedi dod I law eto, ond tra da ni yn aros am gwestiynau, mi roi chydig funudau I chi eto I ofyn eich cwestiwn. Os gai grybwyll yn sydyn iawn, y digwyddiadau sydd yn cael eu trefnu gan y llyfrgell yn ystod yr wythnosau nesaf yma. Mae yna ddigwyddiad diddorol iawn ar-lein ar y 9fed o Fehefin, a'r teitl ydy, mae rhywbeth bach yn poeni pawb. A mi fydd y botanegydd a'r darlledwr Bethan Wyn Jones yn edrych ar y gwahanol gyflyrau ac afiechydon sydd i'n poeni ni yma yng Nghymru ac ym Mhatagonia hefyd, dwi'n siŵr, yn ystod y canrifoedd dwytha yma. Sgwrs ar anwyda, cricymala, chwain, llai, iselder a bob math o gyflyrau eraill sydd i'n poeni ni. Felly mae hwn yn ddigwyddiad yn sicr, yn ddigwyddiad I godi'r galon, dwi'n siŵr. Ac wedyn ar yr 11 ar 15 o Fehefin, eto ar Zoom, Women in Welsh Art, pan fydd Morfydd Befan yn cydweithiwr ni yn ymgynnull panel I drafod y celf yng Nghymru. Ac yna un o ddigwyddiadau mawr y ganrif am ni yn hanes y llyfrgell ydy'r gynhadledd ar lawysgrifa Cymru ar Zoom ac yn y llyfrgell I hun. Mae hynny, dych chi'n beth ydy'r union ddyddiad, ddim gen I yn fan hyn, dwi ddim yn credu, ond os dwi'n cofio'n iawn, o'r 20fed o Fehefin ymlaen, pan fyddwn ni hefyd yn cyhoeddi mewn bosib yr gwaith ymchwil pwysica mae'r Llyfrgell Genedlaethol a'r Ganolfan Uwchafrydiau Cymreig a Cheltaidd erioed wedi cyhoeddi, sef y repertory of Welsh manuscripts o'r flwyddyn 800 i'r 19fed ganrif ar llyfrau trafwysig, yr ymchwil pwysig yna gan Dr Daniel Hughes. Felly, ymunwch efo ni os medrwch chi. Oes yna gwestiynau? Dwi'n credu mae'n bosib, oes yna? Oes, mae yna gwestiynau, Dafydd, a mi ofynna I nhw gan Ann Hedge yma hyn. Did the Wladva have any political autonomy at all? And if so, for how long? Diolch, mae'n gwestiwn da. Mi nath na gyfansoddiad gael ei lunio gan y mudiad. Da ni'n gwybod pwy'n union luniodd y cyfansoddiad hwnnw ar gyfer y Wladfa newydd. Oedd yn eitha arloesol ar gyfer ei ddydd. Mi oedd yn golygu mai democratiaeth fydda'r gymdeithas yno a byddai gan bob oedolyn yn ddynion a menwod bleidlais yn y prosesau ethol cyngor neu bwyllgor I weinyddu yno. Ac yn ymarferol, mi oedden nhw I bob pwrpas yn hunanlywodraethol am gyfnod. Mi barodd hynny rhai blynyddoedd ac yn naturiol wrth i'r gymuned datblygu a sefydlu yno, mi nath y Llywodraeth wedyn yn Buenos Aires gymryd mwy o ddiddordeb yn yr hyn oedd yn digwydd yno ac anfon swyddogion yno I gadarnhau y cysylltiad oedd yn bodoli ac mae yno trwy ganiatâd y Llywodraeth honno roedd hwnna mewn gwirionedd. A wedyn mi oedd yr hanes hwnnw yn y cyfnod cynnar yn un o geisio canfod mewn ffordd a sefydlu'r berthynas honno rhwng y Llywodraeth ganolog a'r gymuned Gymreig oedd yn bodoli yn y dyffryn. Ond yn sicr, jyst oherwydd bod yn ardal mor ynysig am hynny, mor bell oddi wrth y Llywodraeth yn ymarferol, mi oedden nhw'n gofalu am eu materion eu hunan yn hunanlywodraethu ar y cychwyn cyntaf. Diolch Dafydd. Cwestiwn arall gan Ann yn fan hyn. Ddaru y Cymru aros yn ardaloedd Patagonia neu ddaru nhw dieddu I wasgaru ar draws yr Ariannin? Did Welsh migrants stick to Patagonia?
or did they also scatter in other parts of Argentina? Mi nath na gnewyllun o ymfudwyr aros yn y Wladfa. Mi nath na rai yn ystod y cyfnod cynnar symud i'r gogledd a gadael y gymuned Gymraeg ac mynd i ymsefydlu'n ardal Rio Negro. A wedyn dros gyfnod hanes y Wladfa, mi oedd na adega pan nath na aelodau symud i ffwrdd o'r cymunedau am wahanol resymau. Un o'r symudiadau mwyaf sylweddol fi o'na oedd o gwmpas dechrau yr 20fed ganrif pan symudodd carfan go sylweddol ohonyn nhw ar ôl llifogydd yn y ffrym Camwy i Ganada. Felly ydyn nhw tu hwnt i'r Ariannin a gadael yn gyfan gwbl felly. Diolch Dafydd. Na dyn yn fan hyn, ydyn ni'n gwybod rhywbeth a ydyn ni'n gwybod y rhesymau pam y bu i feibion Michael D. Jones benderfynu mynd i'r Wladfa. Do we know anything about how Michael D. Jones' sons decided to go to the Wladfa? Dyna ni, ie. Mi oedd gen Michael D. Jones ddau fab, Llwyd a Mihangel. Mi oedd Llwyd yn dir fesurydd o ran I hyfforddiant, a mi oedd Mihangel yn feddyg. Allai'n dweud bod fi'n cofio, dwi ddim yn cofio gweld ffynonellau sy'n trafod y penderfyniad ynddo fo'i hun. Mi oedden nhw, wrth gwrs, dan 5 pan o'n i'n sôn ar ddechrau'r ddarlith, pan hwyliodd y Mimosa. Felly mi gawson nhw I magu mewn cartra oedd yn siarad siŵr o fod yn gyson am y Wladfa, yr newyddion oedd yn dod o fano. Mi oedd o'n rhan I bywyd nhw fel teulu. Felly, swn i'n meddwl pan ddeithon nhw I rhyw oedran, mi fydda fo wedi bod yn beth naturiol I nhw drafod y posibilrwydd ohonyn nhw'n yn ymuno ar Wladfa, a mi nath y ddau ohonyn nhw fynd yno a threulio cyfnodau. Llwyd nath dreulio'r mwyaf o amser yno, ac oedd o'n rhan bwysig o arloesi wedyn yn Ngodre'r Andes hefyd. Diolch Dafydd, a mae yna her I ni fan hyn gan Fabio. A fydd y papur y ddrai goch yn cael ei ddigidor rhyw ddydd a'i roi ar-lein? Dwi'n meddwl hwnna'n gwestiwn da. Ateb di, Dafydd, dwi ddim am wneud. Wel, dwi'n meddwl mae'n ateb I ydy, byswn ni'n gobeithio'n fawr o byddwn fo'n cael ei ddigido, ond bydd angen I mi ddatgan diddordeb yn y proses o fod yn penderfynu ydy o'n cael ei ddigido a'i peidio. Ydy o'n debyg o gael? Mae o'n cyflwr eitha bregus, a I fod yn onest, dydw I ddim wedi edrych arno fe ers blynyddoedd lawer, bydda fo'n wych o beth petai o'n cael ei ddigido. Mae o'n adnodd pwysig yndi? O fel nes I sôn yn gynharach, dwi'n meddwl bod o'n bapur arwydd o cael sydd ddim eto wedi cael y sylw dylai fo gael, a dwi'n credu bydda I ddigido fo yn sicr yn rhoi llwyfan iddo fo ac yn galluogi bobl i'w astudio fo o unrhyw le lle mae cysylltiad i'r we, felly dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth sy'n bendant werth I ystyried. Diolch fawr iawn, diolch Dafydd. Ac Eduardo a Piwan yn fan hyn, mae gynno fo gwestiwn yn Sbaeneg, a mae'n ddrwg yna Eduardo, rhaid I mi gael rhywun I gyfieithu dy gwestiwn di. Dan, ble mae'n cyfieithydd Sbaeneg ni? Ydy hi o gwmpas I gyfieithu'r cwestiwn yma I ni? Falle bod Glori'n gallu helpu. Glori, wrth gwrs. Sorry, just yn darllen o nawr. Helo, Eduardo Piwan ydw I. Oherwydd, hoffwn I wybod os oedd y ffermydd yn cael ei cyflwyno yn uniongyrchol I bob teulu oedd yn penderfynu yn fudo gan y Gymdeithas wladychol neu wladfaol yn Lerpwl. Hynny yw, a oedd bob teulu yn mynd drosodd gyda'r tir, hynny yw, wedi cael tamad o dir yn barod felly, cyn cychwyn. A oedden nhw'n gwybod I ble oedden nhw yn union fynd? Dyna'r cwestiwn, ie? Ie. Dafydd. Diolch, Glori.
Ie, mae'n ddrwg gen i, dwi'n siŵr bod yna bobl eraill sydd yn gwrando ar y sgwrs yma fod yn gallu ateb y cwestiwn yma well na fi. Mae yna fap sy'n dangos sut oedd y tir sydd wedi cael ei rannu. A dwi'n yn gwybod a hwnnw'n rhywbeth ddigwyddodd. Swn i'n tybio bod hynny'n rhywbeth ddigwyddodd ar ôl cyrraedd yno yn hytrach na cyn iddyn nhw hwylio. Ac felly bod o'n rhywbeth gallu weithredu gan y gwladfawyr ar ôl iddyn nhw gyrraedd a trwy'r gyfundrefn na ni'n sôn amdani oedd wedi cael ei sefydlu ar gyfer llywodraethu yno. Ond yes, dwi ddim yn credu bod na, heblaw am fod yn gwybod yn fras faint beth oedd i'w ddisgwyl, dwi'n yn credu bod nhw wedi bod mor benodol a gallu dweud lle'n union o bys nhw'n mynd. Oedden nhw felly, yn unigolion, hynod o ddewr yn camu'r tywyllwch bron yn dod nhw? Oedd. Mae rhywun yn ceisio deall faint o wybodaeth oedden nhw'n gael ynglyn â beth i'w ddisgwyl pan oedden nhw'n cychwyn ar y siwrne. Ac mi oedd na, fel ydych chi'n dweud, gymaint o, a mae'r cwestiwn hwnna'n amlygu'r peth, oedd na gymaint o bethau bydden nhw ddim yn ei wybod, gymaint o ansicrwydd wedi bod. Felly oedd o'n gam oedd yn cael ei wneud wir mewn ffydd yn dweud. Ond oedden nhw hefyd yn bobl, oedd mewn sefyllfa lle oedden nhw'n teimlo mai dyna mi oedden nhw eisiau, oedd na addewid ynghlwm â fo, oedden nhw eisiau'r bywyd gwell, oedden nhw eisiau'r cyfleon hynny, a be oedd Michael D. Jones, pan oedd o'n cael y profiad yng Ngogledd America, ni ddweud, oedd mae ymfudo yn brofiad sydd yn arwain at welliant y mywydau'r bobl sydd yn gadael. Felly mi oedd hwnna'n oedd yn rhan o'r neges oedd yn cael ei gyfleu hefo'r proses o ymfudo, dwi'n meddwl yn gyffredinol, felly oedd pobl yn mynd mewn gobaith a ffydd. Dyna ni. Diolch, Dafydd. Glori, da ni wedi gwerthfawrogi yn fawr iawn medru cydweithio gyda chi ar y digwyddiad arbennig yma. A gobeithio gyda Chymdeithas Cymru-Ariannin, a gobeithio gawn ni gyfle eto i wneud hynny. Wel, y cyfan sydd ar ôl felly ydy diolch o waelod calon i ti, Dafydd, am chwip o ddarlith ar Michael D. Jones. Fel un o aelodau staff galluog a gwerthfawr y llyfrgell, do'n i ddim yn disgwyl llai na chwip o ddarlith gen ti, a dyna'n union da ni wedi gael, a da ni yn hynod ddiolchgar i ti am hynny. A diolch o galon hefyd i bob un ohona chi, yn enwedig yn brodyr, yn chwiorydd, yn cefndir, yn cneitherod, draw acw Mhatagonia. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno gyda ni heno yma. Felly, diolch Dafydd, diolch Glori, nos da. Gai sôn am rwyd cyn darfod? Sori, mae'n drwg gen i, dylwn ni fod wedi deud cyn hyn. Mae'n siŵr fel dwi'n cytuno sgwrs gen Peter, da ni wedi cael andros o ddarlith. Oedd yn hyfryd i wrando arno fo. Ond mae'n siŵr bod ysach chi'n cytuno bod chi'n fatha, fatha bod chi'n disgwyl mwy, hynny yw, da ni ddim cweit wedi cychwyn eto na ddo o Lerpwl. A fyddwch chi'n falch o glwad felly bod na dilyniant i beth da chi wedi glwad heno. A mi fydd hynny yn digwydd ar drothwy Gwyl y Glaniad, sef ar y 27 o'r Ffynaf. Ac y teitl y ddarlith honno fydd Y Dyled Fawr. Michael D. Jones, Michael D. Jones ar Wladfa Gymreig, wrth gwrs, 1865-1898. Diolch yn fawr iawn drwy gen i dorri ar draws. Diolch Glori, a nos da eto i bob un ohonoch chi. Tara.